nói cho nó cùng chặt mẹ cái này tha bà đã bát hoặc đã lối ở bàn bón này cùng chặt hay cái này tha bà băng school hay cho bà chạy tập lương hay học bàn đang đã lối thử ấy cái này cho anh chẳng cùng chặt cái này cho ở bàn bón nhất đi cái này ở hay cùng chặt cái này toàn cùng đi. Nhập vật đi. Bảo ta sẽ đáp xong nô đây nhóm lượng lá của này thà cả dù là bọn quật tiệm mình tên mà đó tên đừng hỏi gọi chỉ bố đất xa sẽ đập mối nè bằng cả bàn chỉ xong nô thà và ông đã lối rõ ba để chẳng nhận đá bàn bọn rồi bây giờ cả bà vị thà bàn bọn rồi mình bàn bọn nó cũng tài được chứ rồi dáng ca chỉ bị cầm dù và sân chia quạt bàn dù thà quay chỉ bọn xong nô bạc nó lấy miền này thôi ការសន្និដ្ឋានថាត្រូវតែជឿជាក់ទៅកន្លែងមានតាមពិតទៅរាល់ការធ្វើពិធីកិច្ចនានានោះវាអាស្រ័យលើយើងទេតែយើងចាត់យ៉ាងម៉េចឲ្យវាមានប្រយោជន៍ច្រើនចាត់យ៉ាងម៉េចឲ្យវាត្រូវឲ្យវាល្អគឺចាត់យ៉ាងនោះរបៀបនៃការទំនុកបម្រុងពុទ្ធសាសនានឹងស្អាតហើយតែញោមនេះញោមយល់ឃើញធ្វើបែបណាបែបនោះប៉ុន្តែដោយសារអ្នកស្រុកយើងមានការយល់ដឹងទៀតយ៉ាងបានទីគាត់ជាប់ទៅក្នុងពិធីកម្មនោះជាប់ជាប់មែនតែនជាប់រហូតដល់មានការកំណត់ថាបើខុសតាពីអញ្ចឹងបនកុសលអត់មានទេអត់ទាំងបានទៅទៀតប្រើពីបានទៅទៀតតែបើទៅតទៅរឿងបនយើងនិយាយតែដែរมันពិបាកទេបននោះពាក់ព័ន្ធរឿងផ្លូវចិត្តទៅហើយផ្លូវចិត្តនោះអត់និយាយរឿងបានទេព្រោះมันថាបនណាមួយក៏ដោយវាមានការប្រមូលចូលទេបើសិនបើយើងជ្រុលជាប្រើពីហ្នឹងវាមិនជាអីណាយើងប្រើពីថាបានប៉ុន្តែយើងយល់ទៅព្រោះតែចន្លងប្រើពីហ្នឹងកុំអីដែរតែការដែលយល់ថាបននោះវាត្រឡប់បានមកហើយប្រើពាក្យថាបានគឺអត់ត្រូវដែរខ្ញុំទៅត្រួតមើលអំពីបញ្ញាគិរិយាវត្ថុ10បណ្ដាលបនកុសលទាំងអស់តើមានបនណាមួយដែលបានបានស្អីក្រោយពីការធ្វើបនហ្នឹងអត់មានទេតាមពិតទៅការចែកលេខឧទោការចែកទៀននឹងការចែកលេខប្រសិនបើយើងប្រើពាក្យថាបានក៏បានដែរណាយើងប្រើពាក្យថាបានឧទោគេសួរថាតើអ្នកចែកលេខគេនឹងបានស្អីទេខ្ញុំអានឧបមាដូចយើងហិតផ្កាខ្ញុំបានស្អីខ្ញុំហិតផ្កាខ្ញុំដែរថាបានមានអារម្មណ៍ថាបានអីអត់អ្នកចែកលេខគេវាមានអារម្មណ៍ថាដូចហិតផ្កាអញ្ចឹងវាគ្មានឃើញស្អីចូលមកច្បងទេប៉ុន្តែវាគ្រាន់តែរស់រាយវាអញ្ចឹងតែមកយើងគិតថាបច្ចុប្បន្នភាពថាអ្នកចែកលេខដល់គេនឹងបានស្អីអត់ចឹងដូចយើងហិតផ្កាអញ្ចឹងបើសិនគេចោតសួរថាអីហិតផ្កាបានស្អីមិនមានបានអីមិនឃើញត្រូវបង្ហាញថាបានជាស្អីផងគ្រាន់តែមានអារម្មណ៍រីករាយបើសិនបើយើងសួររកបច្ចុប្បន្នភាពថារាល់ការចែកដៃរាល់ការជួយគេនឹងបានជាស្អីទេមានបានទេមានសុខត្រឡប់ស្នងមកវិញអីទេជាអានិសង្សបច្ចុប្បន្នអត់និយាយបរលោកឯអត់និយាយវិញឆ្ងាយនិយាយឥឡូវឥឡូវមកមិនដែរអានោះបើយើងប្រើពាក្យថាបានវាឃើញថាបានមែនដល់អារម្មណ៍សប្បាយអញ្ចឹងទៅមានគេគ្រប់ស្រឡាញ់ច្រើនមានគេជួយចាត់ច្រើនគេឈ្មោះនោះយើងមិនផ្សាយទេបើតែវាផ្សាយទៅខ្លួនវាវាអញ្ចឹងអានិសង្សវាមិនមែនយើងដើរប្រកាសពីសេចក្តីល្អទេសេចក្តីល្អពេលដែលមានទោះយើងមិនចង់ផ្សាយវាផ្សាយវាអញ្ចឹងអាហ្នឹងជាអានិសង្សតិចតួចដែលយើងមើលឃើញថាវាមានយ៉ាងម៉េចធម្មតាអ្នកជួយគេនរណាក៏ចូលចិត្តដែរនរណាក៏ស្រឡាញ់ដែរស្ទើរតែទាំងអស់ណានិយាយហ្នឹងមិនគ្រប់គ្នាទេអ្នកខ្លះចូលចិត្តអ្នកចែកម្លេចទេបើនិយាយពីផ្លូវសតិអារម្មណ៍វិញវាបានត្រឹមតែសុបាយចិត្តហ្នឹងបើយើងប្រើពាក្យថាបានគឺបានអញ្ចឹងបានប្រហែលជាគាត់យល់ច្រឡំហើយគាត់យល់ថាការធ្វើបន់ហ្នឹងវារបៀបដូចមុខរបររកស៊ីមួយបែបការរកស៊ីបច្ចុប្បន្នធ្វើស្អែកធ្វើចំការលក់ដូរអានោះរកស៊ីបច្ចុប្បន្នស៊ីស្អែកកាន់ស្អែកចំណែកការចូលវត្តទៅធ្វើបន់គឺទុកស៊ីក្នុងបរិលោកមិញវាថាអាចស្លាប់ទៅមានអញមួយទៀតទៅទៀតអញ្ចឹងអាការធ្វើទាំងប្រមាណដូចជាយើងដាក់ដើមទុនរកស៊ីអញ្ចឹងការប្រាក់នឹងត្រូវបានខាងមុខហ្នឹងព្រោះតែអញ្ចឹងឯងបានជាគាត់ត្រួតពិនិត្យលើលក្ខខណ្ឌលើទំនៀមឡើងឥតល្អអន់ថានេះគេបកកឲ្យធ្វើយេធ្វើចោលតែយើងមិនធ្វើអញ្ចឹងទេមិនតែបានខុសអានេះរបៀបដូចយើងធ្វើរូបមន្តឡើងឋានសួគ៌អញ្ចឹងតែតើគុណខុសថាមិនលេខអាប់លុយខ្វះតែបន្តិចអត់បានទេខុសអានឹងយ៉ាងដែរធ្វើខុសតែបន្តិចអត់ឡើងឋានសួគ៌ទេវាទៅជាអញ្ចឹងអស់ទៅណាញោមបើតាមពិតទៅយើងគិតជាហេតុផលទេស្រួលជាងរាល់ការចែកលេខទីមួយយើងគិតទៅលើភាពរហ័សរហួនមិនថាញោមចែកលេខផ្នែកធរអាផ្នែកកំណត់មិនថាចែកលេខផ្នែកទ្របទីមួយយើងបដោតទៅលើការរហ័សរហួនមិនស៊ីពេលវេលាមិនរសេមរសាមអញ្ចឹងពិធីកម្មណាក៏ដោយពេលដែលយើងរៀបចំគេធ្វើមិនឲ្យប្រយ័ត្នពេលវេលាកុំឲ្យញ៉ៃណាមិនចាំបាច់ទេមិនធ្វើទេ
mùi tiết dân kết từ lưu phép xóm rung mình tha phải thi cam phải thi cách nào để dựa bởi cát mình nói có chú bạp tê bạp rốt nữa mình nói bạp bò là sợ tệ rộm hà chôn tê mình nói bạp bò là đạp thông xa thiên nạ tê hỏi mình nói bạp bò là sao là thoa thằng cùng tê rồi bị thi cam phải thi cách nào để dựa bởi cát là như cỡ đó nữa đó về tì bay dân kết từ lưu là phép mình chạc chơi mình tha dân thưa ấy cái đó cũng bảo bị chạc chơi tụi bây thầy nhung bậc kia trên hàn lộ đó nhung mưa của màn đó thầy bờ lộ bay on với quạt nâng dương tập bay on tụi bay xã quá mà xã cũng tuyệt không mới dừng cho từ tân an mà đông đại bậc quái chứ anh đang khá kích đó cam chắc gì thế bờ lại những cái chỗ chỉ là nó dừng từ tân đông thấy nó bờ lại là đại quái dừng rồi dừng nhung score lại stung sao đấy nhung chưa đại thơ sai thì stung hỏi kỳ ngược trên bị sai thì tại đào bờ sao thay vậy bờ lại là stung đùa lại bị quái chất lọc rom nhẹ chạy lấy cơ sân bờ sạt chứ đối rom nhẹ stung sao khảo chứ ta tuột mơ lại na smart đó nó lại na phải hòm toàn viên tung đây lại na đua từ từ lâu cái hai từ lâu cái này mình rằng những cái thi cái thi cam là đâu dùng bắt đầu từ lưu cam chặt chỉ thì mở cái này thì cái miền trái này cái này nó với mọi xó là trẻ nó được như đây nhóm thả tề được chẳng hạn miền trái nó bằng tay quan nó có tập lớn nữa và từ nó phải cho đừng hạn thấy cái cục lớn màu thì bọn năng lượng của miền thành hàn của miền toàn mưa tới đi lốp tới chợ miền ở miền chụp bao sẽ lấy của chụp bao tại vì mưa tới chụp bao của miền đây còn đi bọn năng miền miền sala đấy đây còn đại bảy bản của sala thì từ giờ đại châu sau chứ nhung cái này nát quá nhận đạo thần nồng à thì cam thì cách cứ cái đó tới lời chẳng nhung thì mỗi về anh chắc chi về bảy liền thứ bảy nào hát bảy nông từ ô thọ cả các bậc cao được cam vị thi đi cam vị thi được chuộc được cả những môn lục tới những điều bắt đầu từ lời tại cách đánh thua tới bán thống tại của nó được mình được bài sâu thua sẽ nhẹ nhảy dành cho dành cho về về tìm họ tới về với lìa sản tiền thọ ám hay là lạc màu vì giờ chỉ cả cả những cam vị thi bao giờ một cái tôi là nghĩ đâu lại mình chỉ họ phải giàu chỉ mình chỉ cầm được bán này mình ăn đi sao hay sao thêm trời nó cam tập tiền mùi tiếp cận đó cam chắc chi được mà chị mình nhá hay đang cất đầu ca đại pháp bảo sùng cung on pháp bảo sao thọ thế pháp bảo mà hạ chuẩn đi thì cất chẳng là nhung cái này có ai được bón điện năng chỉ bạc nông chất ai bị chuột đây chỉ tận à màu tuy còn ban cho lớp ban thì còn cả thì cả cầm nọ thái này bờ rọp tạ bài cho mà đã đôi giống mày tư hỏi tạ bón nọ bán đấy ta phải chê bón mày cái gì tờ bên ngoài thì bón nó miền bàn có miền tập trung thì miền lại tập tua dầu thì chế ta khâu tay rưỡi rưỡi chẳng để ra quạt một bàn đằng thắp bốn giờ vậy và nhiều bàn nhiều bàn đằng bây giờ nhiều miền trên tận nào bốn không chết phong giữa đồ bạc đấy dừng thôi ta mà ròm dừng ròm phải cho mấy chơi rồi lấy bàn đằng ta cho mình đây đồ bạc đấy dừng bỏ được bạc gì dây chuyền này dừng chụp cái này nhục trong suốt tiền mình cái này trong suốt còn một cha thành trẻ mình mình xui cái này trong ao nhà quân cha quân do riêng đại quật bay nè cái chữ ấy quật chờ là từ mơ chân tết mà khái bay buồn đó cứ khơi nhà đại là hồi cái này vô việc quật đại là mà dương căn quật sát nè mà hôm xưa chưa từ lời roman sát nè và ả rạ đang bị ập trong đánh mạng của ta cái này chào tư quật tha mau bình chắc bằng cái này của chữ ấy cái này cho tha ta ả rạ đang bị vì rằng mất bao vị chơi tạm bảo thơ con trai hơi mà anh căn tự ấy tiến và chưa lực nè từng trai từng ấy chưa lực nè mà khái sai anh buồn phèm đòn sẽ chê cái chẳng có cùng chẳng hay cả nè tha mạng đặt tư dân căn một con sát này mạng của tập đặt cả nè phèm có chẳng có cùng chẳng và tay cả nè một tuần rồi cả lừa hai pho nào miền ông nào ông nào nào ở chỗ ba và dễ tới cả nè chi hiêm và chỗ quật đai cùng chẳng cả nè đây quá khát chờn cả nè chuyện trộn thì chết cho tạm tự tương chuyện nhỉ rừng màu bì rừng ở rạ rừng ấy nắng về miền men để tham miền men nắng ở cầm hạt phò pì thì mỗi miền không ở rộng bao dương thì phía miền cà bật tập hết ăn mà mua dùng phu để dùng gì để dùng mấy nữa thà bà này chỉ giáp phía xa sọc dương thà bia chân lọc rồi việc mà nút hay nắng tìm đà vì chỉ tập hết sát đây mình men cô có bay sky mà chỉ để chán hay của mình bên chỉ một lúc còn mình tê và đà và tại vì chỉ sạp một phụ tiện đây nơi không chịu lọc này phía xa sạp dưỡng hai tha rạ màu pri chẳng màu mình có còn tham mùi na thì
để tham biên mến thì mỗi vì miền bật bạc còn miền môi tiết cứ mình miền tê mình miền bật bạc còn thế bàn tay miền hỏa rộng a sắp on lên này nhôm khi na để dương cho chất tục đạm vía dương được bồ lùm vía vía đang chạp đạm cho nó chỉ bật bao dương này còn để dương chạp đạm được tu score vía plate nơi con hỏa rộng bao dương cứ miền vía bật xâm rạp nẹ sọc đôn ta dương vị đám để quạt chế tập bạc can do năng chỉ tìm bằng tình lực sao ta có năng vị chế tâm bạc sai cho mỗi nẹ nó ở tên nào thì đó rạp nào dương nơi ta qual quai vì vía vì nơi ta qual quai vì dương chứ rồi vì đâu phải dõi vì dương bạn mà ông bà mà tha bà sát năng vị chế chất cả lãnh sói dân ai tập tiên năng sói cứ vừa máu ảnh hãy phó lắm nè và thân bà sát năng chế bộ phê sát cho chất xì là bọc sói hật khlâm sói dân ai tập cả lãnh sói cứ máu dân làm bây cầm chan sát năng cầm ai về máu mà dân tăng cầm lạp kia cái dân cầm ai miệng lên soi cho Obama tham mấy cho Obama tha đại việt chế ta là vô lượng chứng và pro ta rom bảo chứng là vô lượng việt ca tổ tu score việt tham miến hay ca đại chế ta đầu phải giàu chấm pi việt phân kẹt từ lừa việt vì chỉ hai thuê việt mà từ nào chỉ bị chứng nhưng mới pui sang lừa lúc điều đầu cái kiện này là vô lượng này hai đấy bằng gì không mau pre on năng mau tận khai mau tận thay mau tận lại lại nào là ngất được ngon luôn ngon nó cứ mình từ nào thì phải hai tên chuồn mới bị mình từ nào không thái đi sầm bầu thái bảy sàn này lái đi cũng sầm bầu mai giờ nó cũng sầm bầu Indonesia đi cũng sầm bầu để khăm mọi Indonesia nó sầm bầu như khăm mọi tiền để à khăm mọi tật khăm mọi cô mà sắm cái đồ cũ nè hàng trăm chám nè số hai đấy ban tật đây lên lúc không thể luôn thể lê giang đang hay cái bộ nó vừa mình tới là vô lòng bộ lỗ khăn lệch thứ parang à làm mong ông lê chứ mình tới khăn đó bộ sa sáy so bộ Canada bộ Australia bộ America mấy cụm tên nó mấy cụm vô ấy tại cho môi phụ xa bay bồn nó thả mô của dương là vô lùng bia nhộm thỏa bà đá thì dương pha công bia bên mô pha công dương mà nó khám ai lại cũng dây đọc thầy đọc lại nó dương dây đọc mà mà nó khám ai nó cho nó thả rốt rau tìm bằng cài luôn hai chữ thỏa bà đá gần này dương phê dương khai dương chó hay sao bà dương sài hai rau tìm bằng cài vì thỏa bà đá thì à xảm rạch bà dương vì trang miên là nào mới được châu máu ạ à bao của máu à chui của máu hai phía chứ đó nó ta bao kịp không tôi vừa với bà nhôm miền bánh ha nhôm đại bạc kê thế nhôm cái tờ đọc sai luôn ấy chẳng ai kia đốt chỗ nhôm dùng hai phao tờ năng này về đây giờ miền bánh ha clip nhôm bắt đầu được luôn ấy nhôm cho được luôn ấy rồi đất đọc sai cục vàng được luôn ấy vì thế là nào đốt chỗ dễ nghe vẫn đó là pel còn tờ miền bánh ha tịnh tuốt hay khai cho à rom cái đấy chặt cái đấy cái cam và kia cái đấy cứ bỏ tờ cái rồi rồi thì cần nó thong mà đã thì dừng rồi rồi kia rồi rồi lên đây chứ riệp hưng riệp bay riệp bay say riệp sạch riệp nôm biên thục bon sòn riệp cái buồn à lẽ hai kêu hai ấy bị mau tại nẹt chẳng tê nhôm nhôm mượt mà đã chỉ là buồn đường so ai không mau những cái tên là chọn tên là chọn tên thích không đại khởi ấy còn tại dây dây tả ta phu minh đây sao vô đằng ấy chỉ tại tôi qua bên ông trận riêng slow slow phong riêng là ngôn ngôn phong riêng sọc phiền sao lo phong tệ mà đây sao miền phong trôn trôn từ đầu tàu viên nó cho ăn ta đông nhưng mà mọi cái chứ cái tật mình mẹ cái tật bẩn chư cái tật dậy dậy cái tật ta ta cha cha cái tật đẹp chấm ngư nè kia quan quang từ cái chấm ngư chôm đá cái kia bên cọng thứ hạ kê còn bà nó chỉ có xem nữa còn cái chấm bên đông thứ đã phá xa thưa môn cách cạnh bàn thiệt thứ nhất ở bên thưa trong giấy tha cả nói chứ ba đại pha cùng với vị pha cùng dương đồ đạp na bằng một đại bằng nhiêu mình thật lệ chào là cả là vô lùi viên ông tế về mình tên là thi vì mình tên là tên project hai đâu biết nhung anh đi là viết không lâu nhưng nó không lâu không chặt đang phải chặt phụ thuộc là bởi nhung chồ bơi chẳng hạn anh biết ấy gì cà phết đó nè cà phết chặt anh cứ biết ấy để biết đào chơi biết tập chơi biết tập chơi đi biết là sạt bơi biết là sạt đấy chẳng cái đào mà bốn cái cơ tơ thọt rốt cái cơ mơ bơi cái chuột chặt nâng thọ mà chết cái sâu cho cái lại nát ngắt cái rốt tơ năng cái được cả sao mà thị để sao mà thị cái tới được cả lại ngắt để tiền sẽ cho cái tơ sâu xa cái thọt rốt đòi về ai châu được non prey nấc đo rừng non plem thế và hai chỉ miền sài hói vây nhớ mà cả nấc đo nó bị sma nhớ và cả rồi ra chơi còn là nhôm nấc đo không mọi prey sài lúc nãy nhôm nấc sêu đo nó bị nấc nò rom dương sai trận anh ấy cái hai tham miền miền đời cả bật là miền miền này ta bất bật miền này phụ thuộc non prey bật miền này bật chặt bao nhôm chơi nấc đo với từ thì mỗi miền nấc non chơi lại sai chơi thật sêu sra và lại luôn này tên chậm thôi mùi tiết á ở phía nạ mà nó còn đi về đăng và sảy cho mùi nâng sạch được tây phong khá nế tôi tam để dẹn chất mình chất mình chẳng bạch sảy hai của bạn này đó là phía chẳng á
bài nhôm công chất ở đâu biết về sma đang hai về tập đó về sma dưới đâu về chẳng à tham mà thà đồ dược đà đà tới mình và bốn đà lấy nữa miền mà nẹt nó buồn nơi các bạn ấy đúng kê xây xây mình khơi nhưng mà nó dưỡng khơi dương sân lăng trà cũng buồn à kia buồn hay mình cho nó dưỡng khơi chứ này nó này tham ai từ đầu mưa nẹt buồn chứ nhưng mà nẹt buồn nó về trời tầm mưa dương với nhỉ của đang luôn của đang thấy miền nẹt đi cầm buồn tầm mưa mà nhà vẫn có trong này nhung kê group nên mình cần phải viết ao thì nhiều mà nên ai đang cần phải viết về smile nhiều nó hai về là bằng rồi phải đăng đau chân nhóm bạn này có lang có chuyện ngon thật nhóm đa là mình ấy khai trong đây nhóm kê xây xây mình khai không nhóm nhiều lắm thật đôi rư cho ăn không ngon đôi chứ xây thả ai nó gặp bông ta hai quý hỏi áp lời chất bỏ ai chơi tập bỏ từ đầu về nó bị mà nó chụp sạp chụp việc để dân tê tôi sạp chứ mà gặp bông khó lấy nó thì tiên nó lớn ạ cho bà đa tôi thôi mà đa tôi thấy con trên nó đầu chứ rồi con hết mà để gì nó không tôi trong bài chạy tha dương chơi thật xa cùng nhóm đó là nay nhóm nơi tập bao chất xa cùng từ tôi dậu phụ ở rẻ phụ mọi phụ trì nó viên mặt tên này thì vẫn bỏ nhóm thì hai vị viên trong bên vì miền trong men mình ăn nhạt anh dây thế cho mà được bao nhiêu dây thì mình sẽ anh tôn trọng hoặc mặt được tất cả chỗ thiên nó bọn nó còn phải gặp nhau vẫn đang chạm về cái thiên tha person ba nó nhau mà gặp nó sai person ba mà đại bao nhiêu mình nơi tại là vô lòng pi rừng nắng này nơi tại là vô lòng pi rừng nắng cái mặt trời nào thì vị thà là vô lòng pi rừng nó mình thấy chết thà tu score biển không chất thì mối thì bây chết thà riết rốt đáp là bay xa tơ rồi là bay qua biển thì bay chết thà rốt rô kru thì bốn á về để miền là ca đã phê phật miền hai nam tỉnh tôi che thập cầu ông thay vì màu bị đông nâng áo tàu hóa nâng hai thà spa cùng nhung nhưng mà bụi xa lô khang lệnh mới kiếm đài vô rừng nâng của rộp của ấy đang vui ta sọc chứ nâng thả mau áp rì áp rì áp mò tàu hóa của kiếm đại thì nó bị kiếm đại ý của đại miền này kinh mau nha cạch kì cạch ở tây dương là vô lùi biến để thả mau Obama thả bà sát nâng chú chắc là anh xói dược kia dương xói cực nhung cái tiếng như hết ạ cái này dược spa cùng biết bị màu bây giờ mình vô lùi biết gọn nhưng mới đạp xem xe thì đại lục nó bây giờ thắm tuột mà đang rừng đang thao về miền bị giang mấy chậm nã đam tông như mấy chậm nã đang vốn ai mà xây được vốn là bên xây vốn bên vốn bây giờ đấy ban buổi dây lên thao thôi từ vốn bây giờ xây bởi vì tuột khỏi dương phong về là chứ bị tự về đã nẹt là vốn lưới về chứ rồi đâu vậy tự bòn sòn là về vụ mình tuột khỏi biết chứ em đi chứ bị tự về nó bị tự là vốn anh biết nhưng bị tự là vốn là nã từ tuột khỏi biết nó còn ban chơi bảo về đầu mưa khi nào ôi quạt đi thì là vốn đang về tê thật chứ bị tự về thôi đang bị ở tới thì hình trong á khi đốt rồi dương người tôi khơi bị dạy bị dương hiện nay nhưng mà mình đúng gừng xây vì mình đúng gì mình đúng khâu mình đúng tiền mình đúng bạc xài nè để cho mình chỉ vật nhóm rồi sẽ làm khơi bị dạy đôi tạm đúng cho bởi nhóm chế thật bạc đây và đó bị dạy đầu viên mình tới nà thế đình chánh thì nhóm đó nè người đôi thà sẽ cục mật nhau bởi nhóm chỉ mình đúng xì chố phụ mật ai o về một đầu nhóm hỏi cũng thay lại ọt mật đã cho nông sân cung ta mà ra dạ nó khóa thể hai bên nhận và nó bởi nhóm chỉ mình đúng xì chố phụ nông hiến máu thì à rồi nhôm men chim rú si châu á mạch hay đừng mật lo màu thì với chỗ xa thì vẫn màu thì về trong đấy nè đôi khi nhé lại na sói bộ nô rất rõ và nhôm nơi tập bạn chặt pha cô bia là bồi bia tới bên tân na thế cứ màu men đồng ảnh của mà đục hết đồng vị miền này à lời bên đang tới cho chạm về cái đó thì mà như sẽ đập mà trong cái biểu hiện bọn